Rome chapter wa chitema. Njingamba mali malelela. Nji wa Kristo. Nankuchena nshimato. Kondu kanyi ka munda kabidi. Kari kanjadikile kubukolo bwa nyuma mwempane. Mbini ngamba bidibilelelane. Njine dibunga madinene. Ngomvo dikenga chi impete dikisha. Bwalu ndinshinga bwamvire mukulu. Anchipememe. Angumushe kuje Kristo. Bubyobyo mwakulengelela bana betu. Bene chisamba chani. Badi bene chisamba cha Israele. Vire mukulu mubenze bana bene. Mumweneke munkachi muwabune butumbi bwende. Mutwe na bundondo yene. Mubapesha kabidi mikenji yene. Uvu mubaleja muvovo mwakutendelela. Mubalaye ne malaya. Badi bakundela ngani yabankamu. Kristo mubuntu bwende uri wakuchisamba chao. Yeye vire mukulu. Udi kumutu kwa byonso atumbe kashidi. Amen. Kadi chene muse kwambane. Bivambire mukulu mulaye kene mubikumba janash. Bwalu bantu bakundela ngani ya Israel. Kabene bonsu bene Israel balelela to. Ndela ngani ya Abraham kayene yonsu bana bende mene to. Bwalu mvide mukulu uvo mwambila Abraham ne. Udi Izake kekuwa petela ndela ngani uvo mukulaye. Mbwena kwambane. Kimbana badi bobalela kubukolo bwa buntu bwabo. Badi bana bamvire mukulu to. Kadi amubana badi bobalela bilondo shile jiledi amvire mukulu. Ke badi ndelanga mene ya Abrahame. Bwalu myaku ya dilaya, ivo mvire mukulu mwambe, ivo yane. Bakumbana chikondu nempingane. Sarane ikalene mwana wa balume. Kimyonsu to. Bana ba balume babidi ba Rebeka bavo batatu umwe. Kenkambo wetu Isaac. Kadi Rebeka kaimwanje kulela bana bende babidi ba balume. Bana kaba ibanje kwenza malumi mpenanshe mabi. Vire mukulu ukavumane kwambila mamu wabune. Mukulu ne akwachile mwakunyi mudimu. Kemu bamire mukulu leja mudie usungula bantu mudie muswe. Udi ubasungula, ubabikila, kayutangila bidibu benza. Kepadi mukanda wachishila wambane. Vamunange Yakobe, mubenge Esau. Nanku netombe chinyi. Netombe ne. Vire mukulu mwene kansunga anyi. Nanshaka kesi. Bwaluvu mwambile mosa ne. Undi muswe kufuila luse, ne mufuile. Undi muswe kuleja moi mwimpe, ne muleje. Nanku bidi muntu ujinga. Nanshe bidi iwenza. Kabiene ni bwalu. Kadi mudi amumvide mukulu nkayende udi muse kufuila bantu luse. Mumukanda wachijila mvide mukulu luwambile mukalenga wa bene Egyptu ne. Vamukuteke mukalenga bwa kuleje bukole bwanyi munda mwebe. Ne bwalumu lwanyi lutanga lake pabuloba bujima. Nanku muntu udi mvide mukulu muse kufuila luse. Udi umufuila. Moi wa muntu udi muse kupapisha. Udi upapisha. Bumwenenu nkonkane. Kadi byobe bikala nangu. Vire mukulu uchidi ujula kabiri bantu bwa chinyi. Bwalu ni mwoku mutuila nkana na kubidi muswe nganyi. Kadi wewe muntu udiwelanga na mpate na vire mukulu udi nganyi. Lwesu lwa dima ludi mwoku konka udi mulufumbene. Udi mumfumbene nkubu wa chinyi. Mufumbi wa lwesu udi mwoku fumba dima mudie musu. Udi mwoku wenzene dima dia mushindu umwe lwesu lwa mushinga mukoli. Na nshelu wa patupo. Bushu wamvire mukolo uvo muse kuleje chiji chene. Ne kumanisha bantu bukole bwene. Kadi uvo mwanji kulengulwene luturu luvule bantu bavoye mufikile mundu. Bakavo bakumbanyine kubutuka. Butumbi bwende bunene uvo muse kubuleje. Kabiri twetu bantu badie ufila lusi. Badie mujanse kulongolola bwatu bwele mubutumbi bwene. Bwalu twetu ke bantu badie mubikile. Kimutu bikile amu munkachi mwabene yuda nkayabu nasho. Kadi kabidi munkachi mwa bantu babisamba bikwa. Kebidi bubafunde mu mukanda wa oshene. Chisamba cha bantu bavwa kabayibanyi, nenchibikile ne, cha bantu banyi. Bantu bamvwa chimu nanga, nemba bikile ne, bandi nanga. Mwaba mene uva bubabambile ne, kanwena bantu banyi. Neba babikile ne, bana bamvili mukulu dine moi. Yesha kabidi bwarbo bene Israele mwambane. Nansha bene Israeli bungi bulu senga lwa kumwelelu wa mai manene.
kadi anukasumbuka abantu bamunkachi mwabuneka pande walumvidi mukulu ne akumbaje palukasa pabuloba byonso bivo imwambe yesha yemene au uvo mujanze kwambane uma wejananile wabukole bonsu kayimutula minendela ng'anyi mikwabo tuvo mwakushala buchimenga cha Sodome tuvo mwakufanana ne Bena muchimenga cha Gomora nenkune twambe bishi bantu bavo kabayi bene yuda kabayi bakebe kubinga kumesi kwa mvide mukulu mubabingishe kumpala kwende wajitaba kadi bene jisamba cha Israeli babo bakebe mikenji ivo mwakubabingishe kumesi kwa mvide mukulu gimba pete chivobu bipachila nanje wachinyi walu kabo bakebe kulengelele mvide mukulu kudi muitaba nanje bavo bele meji akumulengelele kumidimu ivo bobenza nanku bavo batuta dikase kudibwe ditetula bantu mudi mukanda wachichila wambane tangilai dinteka musiyone dibwe ditetula bantu lubwebwe ludi lubaponesha kadi udi muitaba kakufwa bundu nansha